Jotono phung kaham tabu hungke ang moso kaimani moso kolingye awar na bagi koli tongo moso iko o jagan bo kwbangma khagui chasuka kwbangma bar no ebon tini tisa khagui tonga moso kisa kom hai wngkala pai thangka hingke tini lokhi puja ni hati khaipuru se abo phinai hingke amui songui tongma ba tabuk kasing mosla dahan amo khali tongo iko ani mui israsa tongkhan munchinai kasing mosla ririkha munkha mui munbai khe tabuk borok hingka hingke bol rwkai tonglaio iko parani bol tohaimani chwng engo basisong rok tongbaio bol rwkama nai tongphalaio ta hingke bo bai puto hingke bol tiklai tonglaio ti borong tongkha tapu hingke baksa hingke to ti borok ni mwtai ripai kha hingke chung torui kho chwngke sarigoi rwnai tabuk kaisa jaga thangui tongo kaisa jagaya saino risina para thanai tongpiru chwng para manglaisi tongla tabuk onek no hingke yango tongo ani pura kusugui tongo bo manui rok khokjaknai si hinui mwrwgui thana naima tongo hingke puto swkang puro beraina thangbola shillong o beraina thango guwahati rogo bo guri haike borok hingke kaisa tui haima tongo iko chabi Ronaldo ni naithok kahede hingke amoni tabuk naitongmani photo tui hingke tisrasa tongkha chwng nok ni nongkhor sinai hingke naitongdi tini lokhi mwtai ni din ni vlog hingke para sokbai lekya iko hayang filter saphai tongo hingke ba ang dolong no ringmani koijon phaino saimaya kintu ekjonor samani haipeno tairok bo kol khaihorui tongo hingke phadi tongni saka borok to hachal ni ba ta phaino phaiya sure sarata hingke borok no tok yethek tei tok bahan kaham tohai phaijingka hingke aborong sainai haino kok sainai tonglai anta tini pura marangna nangnai bele ayang ko chini bagan bukhango pukhiri tongo ono kanani to kono ya hingke ang thathangai nanai ma phainai ta hingke bui tabuk matai rok tongla kha chwng kito ayang bisarong mo sero haipe mo hingke oro satori sobai naka ngan dolo kaisa tong sobai bayana ye botabuk mombati bai dukati nai tongo biri phango satrai soknani sina biri phango soklai bla ke chini parani birifang tolao bui o jaga bo ko mwtai baruk phaio ta hingke mwtai posadok baruk phaio o jaga o hingke o wase puro ang durga puja puro phai puro o jaga o bui no sama khwnao ta ani ang parangjak songrok salaio mo hai lokhi puja puro bo o jaga o mwtai rok ru bukrok barogo hinchao hingke jotono paran borok haine o jaga bo satra sokpaio hingka hingke ang bagaya songna hini phaimase o jaga o basi songrok jotono phaini mwtai ri tongphai phaio hingka hingke tabuk satrai sogui tongo sokbai yakinai ayang bo thangui nokrogo kisa ko aborok phanangui rinai ta mombati rok nok baire rogo phrangui rinai ta kisa tabuk hingka hingke protisod komla rok phaimani chanai tongo bong nogo komla tongmula komla kwthwng go haipon chainai thoro thoka tei koyekma chwngke no munano mo pura puri haipano o wasipuro chamanke kwkhwui wngui tongkhu omo hingke tisa bising rogo munma hai nukhabla chainai wngui nata tabuk hingka hingke mombati phwnangui tongo phataro chini nok phataro moso baji phun to hai di ni sadi 10 টাকা জাত afan sogui tonga nang ebugo kaisa to gu petek petek punglai te no kara kada no a petek petek pungnai abo horpur nai abo
Oke tok bahan rai jonglayu ko odek mui songnai odek nge wasring khanyai ke tok bahan abuno saman bahani mosla obi diklani bebango jaga sap obi dongo angka mitino sambagna mosla rok buli apni dia protara khamar kong bebango khobor wa mitino sambagna apni yang ba idol nge budonga na jonglo binatang malak ya nol pora no bau sangna ang tabo saudi eh yang tisa sang kilo boleh saudi apa anh u mes kat no hade ya solen tam phalangan tabo thogana holding ke mathe Wah, sago benar kasih bang kerja dah. Kerja. Dan lagi ada. Biru, bahasa par kere. Bahari. Boni siti biru, ni yang tu jong di, angkau busi di. Mohon ke boni isyarat mode si biru. Ini ya waktu jam di nan komo di kanal laba muki separ nangu kepala dah ini beli bon sudi kerja Mia hojagiri ni tok khok mani not lang nai tongo tei nok tam tam khoka comment khaisa di